Kali ini kita akan membahas cara bongkar atau upgrade RAM Lenovo All-in-One C2030. Ini RAM yang 4GB, bawaan Lenovo C2030 2GB. Yang pertama harus kita lakukan membuka baut di kaki sebelah kiri dan kanan ya. Kita buka bautnya. Kita buka baut yang di kaki, dia cuma ada dua baut, kiri dan kanan. Di kaki kiri dan di kanan, caranya tidurkan layar ke bawah di atas meja. Ini kita buka bautnya yang satu lagi. Dan jangan lupa sediakan bekas kartu perdana atau ID card yang keras untuk kita membuka casingnya agar casing tidak lecet, atau bisa menggunakan obeng kecil ya. Obeng kecil boleh juga. Dan yang kedua, bisa kita lihat, kita buka baut yang berada di bawah. Di tengah ini ada dua baut pegangan. Ini tutupnya. Maaf ini kalau kamera goyang-goyang karena saya membongkar ini dan membuat konten ini sendiri ya. Kita buka baut yang di bawah ini, ada dua ini bautnya. Kita buka bautnya ada dua ya di belakang. Untuk memastikan tidak ada baut yang lengket di mainboard agar casing bisa terbuka dengan mudah, kita naikkan sekarang ya. Kita naikkan laptopnya, kasih berdiri, dan dari sudut paling bawah tinggal dibuka sikit-sikit ya, dicetakkan, colok obeng, putar obeng biar terbuka lip yang menahan casing ya. Ya begitu sikit-sikit, atau menggunakan bekas kartu perdana boleh juga. Ini maaf kamera goyang-goyang karena saya membuat konten ini atau membongkar PC IO ini sendiri ya. Tangan kiri saya memegang kamera, tangan kanan memegang obeng. Dari bagian atas kita putar obeng sampai penahan klipnya terbuka, penahan casing terbuka sikit-sikit. Bisa diperhatikan cara bukanya tidak susah. Dengan mengikuti cara di video ini pasti akan mudah, karena di sini kita akan mengupgrade RAM ya, atau menambah RAM dari 2GB menjadi 4GB. Pada dasarnya C2030 bawaan RAM-nya 2GB dan saya menggantinya dengan RAM 4GB ini ya. Tinggal di sisi kanan bisa kita putar obeng sedikit-sedikit clippernya hingga clippernya terbuka ya. Nah, ini hampir terbuka semua. Ya, ini sudah terbuka ini. Bisa kita perhatikan dari atas, kalau sudah terbuka kita buka. Jangan dilepas kabel VGA yang layar karena kita cuma mengganti RAM. Jadi tidak perlu membuka kabel VGA. Kita tinggal melepaskan RAM bawaan yang 2GB dan menggantinya ke 4GB ya.
Di sini saya mohon maaf sekali lagi karena kamera goyang-goyang. Saya bongkar PC ini sendiri. Tangan kiri saya kamera, tangan kanan saya ya untuk membuka ya. Di sini nampak, di sini RAM, kita lepas penyempit RAM kiri dan kanannya, kita cabut RAM. Kita ganti dengan 4 GB. Tinggal memasukkan RAM-nya, tekan kalau sudah sesuai posisi, tinggal ditekan ke bawah ya. Sampai di sini kita sudah selesai mengupgrade RAM ya. Dari 2 GB menjadi 4 GB. Di sini kita tinggal memasang casing dan tugas kita mengupgrade akan selesai. Tetapi alangkah baiknya sebelum menutup casing, kita hidupkan PC-nya terlebih dahulu apakah dia menyala atau tidak. Jika tidak menyala berarti RAM-nya tidak bagus, dan jika menyala setelah mengupgrade RAM menyala berarti RAM-nya bagus ya. Ini RAM-nya bagus, bisa dilihat. Di sini kondisinya casingnya belum saya tutup. Ya, ini berarti RAM-nya bagus. Sekarang tinggal kita matiin. Ya, ini menutup casing ya, menutup casing bawaan C2030 PCIe Lenovo. Tinggal dipencet, dia masuk seperti casing HP ini ya, sangat mudah, semua orang bisa membongkarnya. Tinggal memasang kembali baut yang di belakang. Baut di belakang ada dua ya, tinggal kita pasang kembali dua baut yang ada di belakang. Kita pasang kembali penutup bautnya. Ya, ini sudah terpasang. Dan jangan lupa memasang baut kiri kanan di kaki PC ya, kiri dan kanannya baut pengikat dipasang kembali. Sampai di sini tugas kita mengupgrade RAM PC Lenovo 2030 dari 2 GB menjadi 4 GB sudah selesai. Caranya gampang, tinggal mengikuti video ini. Saya yakin teman-teman bisa melakukannya. Ini baut yang sudah terpasang kedua, kita berdirikan PC-nya dan kita coba nyalakan kembali. Ini RAM yang 2 GB yang kita ganti tadi, yang di dalam PC sudah menjadi 4 GB ya. Ya, kita nyalakan. Dan dia menyala. Sampai di sini saya rasa kita sudah berhasil mengupgrade RAM Lenovo IOC 2030 dari 2 GB ke 4 GB. Caranya sangat mudah, tinggal mengikuti video ini. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Sampai jumpa di video selanjutnya.